Saluton al ĉiuj, jen Ivo die vi, tio, kaj hodiaŭ nokte mi ne povas tiom laŭte aŭ longe paroli pro tio, ke nun estas ege malfrue, kaj mi fakte volas montri al vi la tempon, ĉar nun estas post la noktomezo. Do, kial Ivo die vi decidis fari filmon tiom malfrue aŭ frue, depende de via vidpunkto. Nu fakte mi pasigis la tutan nokton kun miaj novaj kolegoj. Eble vi memoras ke antaŭ du semajnoj mi deklaris ke mi havas novan postenon. Nu fakte mi komencos ĉe la nova posteno post kvar semajnoj. Sed hodiaŭ nokte ili invitis min al la entrepreno simple por renkonti ilin kaj ankaŭ por vidi la lokon. Kaj mi devas diri nun ke miaj novaj kolegoj fakte ne vere estas novaj. Ili venis la plejparto de ili venis el mia malnova entrepreno. Eble vi memoras ke antaŭ ses semajnoj ses monatoj mi estas maldungita de tiu vina entrepreno. La plejparto de la homoj kiuj estas maldungitaj, kiu estas la tuta departamento, fakte venis al ĉi tiu entrepreno. Unue venis mia estro kaj poste li simple dungis ĉiujn kiuj estas maldungitaj kaj li ĵus ofertis al mi novan laboron, novan postenon. Kaj li telefonis al mi kaj diris: "Ah, Ivo die, ĉu vi volas novan postenon?" Kaj mi diris: "Nu bone, kie ĝi estas?" Kaj li diris, ke ĝi estas ĉe Mesko. Kaj tio estas 40 minutojn for per biciklo, kaj fakte bona afero estas tio, ĉar mi intencas bicikli tien ĉiutage. Espereble pro tio mi perdos iom da mia pezeco, mi supozas, ĉar lastatempe mi fariĝis tre peza pro mia pigrezzo, mi supposas, cer mia nova entrepreno estas nur 5 minutojn for per mia per piedo. Per piedo! Oh! Mi pardonu min, mi simple nun ne povas tiel bone pensi, ĉar mi volas dormi, sed mi ankaŭ volas klarigi la situacion al vi. Do, mi iris al la entrepreno, mi vidis la lokon, la konstruaĵon, kaj mi devas diri nun. Ĝi estas unu el la plej mojosaj entreprenoj iam ajn, kaj mi diras nun kial, ĉar kaj ne diru al mia edzino, ĉar kiam mi iris tien, kaj mi sciis antaŭe, sed mi ne sciis, ke ĝi estus tiel mojosa. Ĉi tiu entrepreno faras nenion krom fabriki mamzonojn por virinoj. Do la tuta entrepreno estas plena de mamzonoj. Ili estas ĉie. Ili pendas de la muroj, de la pordoj, de la tabloj. Ili estas ĉie. Kaj preskaŭ ĉiuj el la homoj kiuj laboras tie estas virinoj, kaj la plejparto de ili estas eks-manekenoj. Do ili estas ege belaj. Kaj kiam mi estis tie kaj mia estro kondukis min ĉirkaŭ la loko, mi fakte povis vidi multe da virinoj, kiuj simple sidas ĉe la tabloj kaj ili simple portas mamzonojn kaj subvestojn kaj preskaŭ nenion alian. Kaj mi vidis tion kaj mi diris: "Ĉu mi kion mi faru? Se mi ne rigardus tiun direkten, mi simple vidus alian virinon tie." Kaj estas ege mojoso, kaj tiam mia estro klarigis al mi, ke multfojojn li sentis tre malbona, ĉar ekzemple unu el manekenoj simple faligis sian tekokomputilon, kaj li kompreneble kliniĝis por preni ĝin, kaj tiam li rimarkis, ke li preskaŭ povas simple vidi ŝian pugon, kaj tiam li sentis ege malbona, kaj li estas iom alda, mi supozas, kaj estas stranga por li, ĉar ĉi tiu virino nur havas 20 jarojn kaj ŝi estas nur iomete pli aĝa ol lia propra filo, do estas iom amuza por li, sed por mi estas ege bone. Sed ne diru tion al mia edzino. Pardonu min se mi ne povas tiel bone por anonci nun, ĉar mi estas ege laca fakte, mi simple volas dormi. Do mi vidis la lokon, mi vidis la manekenojn kaj ili estas tre bonaj. Poste ni iris al la drinkejo kaj ni simple festis kune, kaj mi vidis multe de miaj ekskolegoj kiun mi ne vidis dum preskaŭ 6 monatoj, kaj tio estas ege bona. Mi ĉiam ŝatas kiam mi povas simple labori en la sama skipo, ĉar estas preskaŭ familio por mi. Kaj tiam mi parolis kun mia estro pri niaj estontecaj planoj. Ŝajnis, ke la entrepreno estas tre bona multrilate, kaj alia tre bona afero estas tio,
che nia construajo estas presco en la mezo de a museo. Circa oggi, exemple, estas trincaio. Sed estas ancao nageo, cae ce l'alia flanco estas granda la sera pafeo. Do, la sera pafeo simple estas loco, kie vi povas lui la sera in pafiloin, cae pafi unu la alian. Do, mia estro diris al mi che, oh, nia tuta skipo povas veni ci tien, posto labora tago, cae simple pafi unu la alian, cae amuzigi mutege, cae tiam mi pensas, verŝajne mi ne plu ofte vidos mian edzinon. Ĉar estas manekenoj, cae estas a museo e kai kune 1 plus 2 1 plus 1 chu 1 plus 1 au 1 ah fekal tio to tio estas preskaŭ ĉio mi komencos labori tie post kvar semajnoj do nun lunde mi devas iri al mia nova entrepreno kaj deklari al ili ke fakte mi intencas forlasi ilin. Kaj estas iom amuza, ĉar dum mia unua intervjuo kun ili diris ni fakte volas trovi iun kiu volas labori ĉi tie dum longege. Ni ne volas iun kiu simple volas salti de posteno al posteno. Kaj mi diris jes, kompreneble mi volas teni ĉi tiun postenon dum longe. Mi estas unu el tiaj homoj kiuj volas krei familion ĉe alia laborejo kaj nun post 6 monatoj mi simple forlasos ilin. Do iel mi estas fekulo. Do tamen mi estas feliĉa kaj tio estas ĉio. Pardonu min se ĉi tiu videoblogo estas iom enuiga, sed kion mi povas fari? Estas tre malfrue ĉi tie kaj mia vivo ne estas tute nur por vi. Ĉu tio estas bona frazo? Ne gravas. Se vi ŝatas ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi pafos vin per mia lasera pafilo. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto, se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donancantoj ĝis nunaj estas: Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Perdue, Craig Robinson, G.B.Ante, Jacob, Hjerpe, James, Harland, jzknuckles, Ludisto, Lupe, Margarita, Kilpak, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Parr, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.